Ég ætla að tala á íslensku, ég vona að þeir sem eru útlenskir, þeir náu einhverjum. Ég er prófessor við rekstraverkfræði og við sem að störfum á sviði rekstraverkfræði, við erum þó nokkrir sérhæfðir í aðgerðarannsóknum og verðum varir við það, það er erfitt útskýra fyrir fólki hvað þetta er, menn mönnum þetta er helst í hug aðgerðir á spítölum eða fiskaðgerðir eða eitthvað þess háttar. Svo ég ætla að freista þess að útskýra hvað þetta er og jafnframt koma að nokkrum fróðleiksbrotum meðal annars þeirri staðreynd að þetta virðist vera meira í íslenskum háskólum heldur en víða erlendis og að mörgu leyti vinsælla fagsvið en í ýmsum öðrum löndum. Við skilgreinum þetta með þessum hætti eins og við sjáum hér. Við erum raunverulega að tala um að greina erfið ákvörðunarvandamál og nota reiknilíkön til að leysa þau. Við sem sagt förum með vandamáli yfir í heim stærðfræðinnar, leysum vandamáli þar og túlkum svo niðurstöðurnar aftur til baka. Og hvernig förum við að því? Hver er aðferðafræðin? Við skilgreinum og afmörkum kerfið þá er það hluti á raunveruleikanum. Við getum hugsað okkur birgðastýringi í einhverju fyrirtæki eða eitthvað þess háttar. Við erum semst ekki að gera reiknilíkan af öllu fyrirtækinu, heldur kannski af einstökum þætti þess. Við förum í gegnum greiningu þar sem markmið og afmarkanir eru skilgreindar. Reynum að gera okkur grein fyrir hvaða spurningum reiknilíkan á að geta svarað. Og svo kemur líkan smíðin sem er skemmtilegasti hlutin af þessu. Stundum er hægt að taka eitthvað tilbúið af hillunni, en stundum þarf að leggja töluverða vinnu þarna í starfræði við að þróa upp líkan. Þegar við komum með frumgerða líkani að þá reynum við að sannprófa það, við söfnum gögnum og reynum að fara í gegnum sannprófanir þá til við teljum okkur verið með rétt reiknilíkan. Þetta er í gæsalöppum því það þarf ekki endilega að vera eins nákvæmt og menn kannski halda eða vilja halda heldur fyrst og fremst að það geti svara spurningunum sem að fyrir líkanið verða lagðar. Stundum eru lausnar að fyrir tilbúnar. Í Excel er til tól sem heitir Solver og það er lausnaraðferð, en stundum þarf að þróa lausnaraðferðir og leggja dolla vinni í það. Og oftast fylgir ákveðin næmningreining, ýmsa keyrslur sem að auka skilning og innsæi á viðfangsefnu. Kemur jafnvel fyrir að lausni sjálf kemur á þessu tímapunkti ekki á óvart af því að ferlið að gera líkan er það sem hefur skipt máli til að skilja viðfangsefnið. Við teljum líka að við berum ábyrgð á því að lausni verði innleitt og það verði að einhverju hagnýtri lausn. Og hvað eru þá þessi reiknilíkön? Þau skipta sér nokkra flokka. Við erum mjög mikið að fást við bestunarlíkön, að finna bestu lausn á einhverju viðfangsefni. Við erum líka að fást við spálíkön, spá fyrir eitthvað í framtíðinni. Arðsemilíkön flokkast undir þetta. Og svo ætla ég að nefna hérna nokkur líkantegundir viðbútum, leið ætla ég að nefna þá doktorsnema sem eru í gangi á okkar sviði. Einar Jón er að gera hermilíkan hvorki minni minna en af íslenska hagkerfinu. Hann er að sé hægt að keyra það kannski og skilja hrunið og þess áttar. Samuel Pörkin er að gera áreiðanleika líkan af raforkukerfi Landsneta og reyna að finna leiði til þess að auka áreiðanleikan í því kerfi. Ágúst Þorbjörnsson er að gera biðraðalíkan, er að fástu þetta erfiða vandamál, hvað á að manna marga kassa eða hvað á að manna margar síma í símaþjónustu hjá fyrirtækjum, svo að sé hvorki ómönnum en heldur ekki vera veita slaka þjónustu. Og Svala Helen er að fást við aðferðir, nýjar aðferðir við áhættu mat og áhættu stjórnun. Ég ætla að nefna eitt hérna lítið dæmi um reiknilíkan sem að ég sjálfur vann við fyrir löngu síðan. En það gengur út á að velja saman fiskbita svo að yfirvigt verði lágmarki en það náist svo vigt sem að lofað er. Þetta gerist allt í færibandavinnslu hjá Marel. Það er bara brokut úr sekundu til umráða. Og í þessu tilfelli leistu við dæmið árið 1983 þannig að við þekktum þyngd bara eins bita og ákvæðum þar með í hvaða hólf, kannski í eitt af einhverjum átta hólfum, þessi bita eitt að fara. En það stendur ekki á glærunni en reyndar
gerum við þetta ekki fyrir að við erum búin að safna upplýsingum um líkindadreifingu bitana. Svo þetta gengur dálítið mikið út á það að setja bita í það hólf þannig að það hámarkast líkurnar út frá líkindadreifingunni á því að hólfið fyllist vel upp. Agni Ásgeirsson vann með mér í þessu og gerði seinna doktorsverkefni við Georgia Tech þetta. Þetta endaði einkaleyfi og þetta er í öllum RL samvarnsleikjum allan heim, hvort sem við erum að ræða fisk, kjúkling eða nautakjöt. Afskaplega gaman að koma í eitthvað fyrirtæki, einhverstaðar í annari heimsálfu og sjá þennan algoritma að vera notaðan í MARL-tækjum. Ég ætla aðeins að koma inn á söguna og þá erum við komin að nafninu. Þetta var nefnilega fyrst til í síðari heimstyrjöld. Það kom nafnið Operations Research og þaðan kemur nafnið aðgerða rannsóknir. Svo að þetta er eiginlega hernaðar aðgerði sem að nafnið fæið tekur nafnsitt af, jafnvel þó að sínu afskaplega kannski takmarku noti hernaði núna. Tvö stóru nöfni voru Kantorovits í Sovjetríkjunum og Danzig sem að við aðgerðum rannsóknumenn erum afskaplega óhressi með að hann fekk aldrei Nóbelsverðlaunin. En hefði okkur mati átt að gera það. Þarna verður tölvubyltingin, hún er að fara af stað. Fyrsta tölvan kom til Íslands 1965. IBM 1620 til Háskóla Íslands. Við forrituðum það í Fortran. Og minnið voru fjögur og þá hugsa nemendur mínu alltaf þegar ég segi þeim frá þessu að þetta hefur gigabæt. Nei, eða þá var þetta megabæt. Nei, ekki heldur. Þetta voru kilobæt. Og þegar tölvan var stækka upp í 8 kilobæt þá var það alveg óskapleg framför. Það er eiginlega ekki hægt að vinna við aðgerðarannsóknir nema að hafa öflugar tölvur þannig að þetta hélst í hendur dálítið mikið. Að þróa reiknilíkön og að tölvan kom til sögunar. Og á þessum árum þá voru unnin ansi mörg hagnýtt verkefni á sviði sjávarútvegs og á sviði landbúnaðar sem að stimpluðu dálítið þetta fagsvið inn þannig að menn fóru að hafa tiltrú á því. Kennslan varð fljótt mjög mikil. Það eru núna 6 námskeið á sviði aðgerðarannsókna í iðnaðarverkfræðinni í Háskóla Íslands. Það eru önnur 6 námskeið í starffræðinni í Háskóla Íslands. Viðskiptafræðin kynnir aðgerðarannsóknir og við erum hér með í rekstraverkfræðinni 6 námskeið sem við getum kallað að sé á sviði aðgerðarannsókna. Og ég get alveg fullvissa ykkur það að eftir að hafa tekið þátt í Evrópuverkefni þar sem að kennsla í iðnaðarverkfræði og rekstraverkfræði var borin saman milli landa, þá er þetta alveg einstakt. Margir eru að kenna innanverkvæði eða rekstraverkvæði og hafa nánast ekkert um aðgerðagreiningu. Það var síðasta slæðan. Það er 18 Íslendinga með doktorsgráðu í aðgerðarannsóknum. Það er verið kleitt að heimsmetunum miðað við höfðatölu eins og við gerum náttúrulega alltaf. Það er yfir 100 manns í aðgerðarannsóknarfélagi Íslands sem að mönnum finnst líka skondið nafn, minnir á sálarannsóknarfélagi eða eitthvað þess óttar. En þessi fjöldi er líka einstakur. Við heldum ráðstefni hérna 2006 og stukkuð þó inn í röð Evrópuríkja til að halda þessar ráðstefnun. Það hefur alltaf komið 300-400 manns á þessar ráðstefnur. Við settum núlpunktin við 400 og eftir það myndu nú ekki tapa þau eða kemur fleiri. Það komið 1600. Svo að þetta félag er forríkt. Og þá að lokum af hverju, hvað er sem skýrir þessar vinsældið, þessar fagsvið hérna á Íslandi. Ég ætla að stinga upp á að það sé menningar aðru frá Danmörku, þeir fyrstu sem komu hingað með doktorsgráðu, þeir komu þaðan. Ég ætla að stinga upp á líka að þetta var góð tímasetning, tölvur og þekking kom heima á réttum tíma og kannski hefur það líka haft áhrif að það var sýnileg gagnsemi sem var sýnt fram á í atvinnulífi. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra.